mukalimba mtima mudzauona ulemelelo. Mukalimba mtima mudzauona ulemelelo. Mukalimba mtima mudzauona ulemelelo. Ambuye Yesu ali kubwera. Anamenyedwa chifukwa cha ine ndiyamike. Anazunzidwa chifukwa cha ine yamike. Anasenza mtanda chifukwa cha ine ndiyamike. Ambuye Yesu ali kubwera. Mukalimba mtima tidzauona ulemelelo. Mukalimba mtima udzauona ulemelelo. Mukalimba mtima mudzauona ulemelelo. Ambuye Yesu ali kubwera. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer. Lero pa 5 February 2025. Movie wachiponyeponye subtopic kulimba mtima. Tikuwerenga buku la Machitidwe a Atumwi chapter number 4 verse number 13. Verse number 13. Mawu otsogolera malemba nakuti Petro ndi Yohane ku bwalo la akulu. Verse number 13. Koma pakuona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane ndipo pozindikira kuti ndiwo anthu osaphunzira ndi opulukira, anazizwa ndipo anawazindikira kuti adakhala pamodzi ndi Yesu. Ndipotu pakuona munthu wochiritsidwayo ali kuyimirira pamodzi nawo, analibe kanthu kakunena kontsutsa. Koma pamene anawalamulira iwo achoke m'bwalo la akulu, ananena wina ndi mnzake kuti tidzawachitira chiyani anthu yawa, pakuti chaoneka kwa onse akukhala mu Yerusalemu kuti chizindikiro chozindikirika chachitidwa ndi iwo, ndipo sitingathe kukana. Komatu tiwaopse amenepo asalankhulenso dzina ili kwa munthu aliyense kuti chisabukenso kwa anthu. Verse 18. Ndipo anawayitana nalamulira kuti asanene konse kapena kuphunzitsa m'dzina la Yesu. Koma Petro ndi Yohane anawayankha nati kwa iwo, weruzani ngati n'kwabwino pamaso pa Mulungu kumvera inu koposa Mulungu. Verse 20. Pakutitu sitingathe ife kuleka kulankhula zimene tidaziona ndi kuzimva. Tiwerengeso buku lija la Danieli chapter number 3 verse number 16. Malemba akunena kuti verse number 16. Wow, hallelujah. Shadrach, Meshach ndi Abednego adayankha nati
kwa mfumu Nebukadinezara, sikufunika kuti tikuyankheni pa mulandu uwu. Taonani, Mulungu wathu amene timtumikira akhoza kutilanditsa ng'anjo yotentha ya moto, nadzati landitsa m'dzanja lanu. Koma akapanda kutero, dziwani mfumu kuti sitidzatumikira milungu yanu kapena kulambira fano losema, fano la golide kapena kulambira fano la golide mudaliyimikalo. Verse 19, pamenepo Nebukadinezara anadzazidwa ndi ukali, ndi maonekedwe a nkhope yake adasandulukira Meshaki ndi Abedenego. Haleluya. Shadraki, Meshaki ndi Abedenego anayankha nati, asongeze ng'anjo kasanu ndi kawiri koposa umu anasongozera. Tipemphere. Mulungu wodabwitsa ndi wamphamvu zonse, mwini chilengedwe chonse, amene mumakhala mbali ya ana anu nthawi zonse, tiuyamikani chifukwa simudaluze kale nkhondo. Tiuyamikani chifukwa simudalole mfumu ya mafumu kuti ana anu apserereni moto. Ana anu nkukhala m'mavuto inu nkumango ayang'anira mpaka na kalekale. Mulungu amene mumapulumutsa, mumapambanitsa, lankhulaninso, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano. Dele tikupitiriza kufukula mu wiki ino khalidwe la ana Mulungu. Ndefe tinayamba nkuona kuti ana Mulungu akusweka khala okhulupirika. 1. Number 2, ana Mulungu akusweka kukhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Tinaona dzulo zimenezo. Kukhutitsidwa ndi zimene Mulungu akupasa, kukhutitsidwa ndi banja imene uli nayo, kukhutitsidwa ndi utumiki umene Mulungu akupasa, kukhutitsidwa naye mkazi wako, udzimva naye bwino. Endi tinaweranga kumiyambo nakuti umwe madza mchitsime mwako, magwero ako ayenera kutayika kunja. Ati mkazi wako ukula naye udzikondwera naye, mkazi wa ubwana wako. Dziko ladzaza ndi zinthu zosakhutitsidwa, kumangolekaleka akazi, kulekaleka akazi. Mwati ndikunena ndi wina mkazi amene ali naye kamba anambala chani, mwati kumfunsa kuti mkazi amene mbanambala chani, kuteko manambalanso iye ayiwala kuchuluka kulekaleka akazi. Tindasima ya mpiro ngolekaleka amuna, mamuna amene mbanambala chani sangendeso kulengeza kuyankha. Ana uyu bambo wake mufuna chani amayi? Kodi simungakhutitsidwe? Mukangokwatidwa ndi achimwala, khazikikani, khutitsidwani. Ambuye atithandize. Moti dzanthu zimene zimatenga akazi awiri kusakhutitsidwa. Kusakhutitsidwa ndifuna mita. Moti banja lina lili gwede ukangana ni mkazi ake, banja ndifuna mitala, ndifuna ndibwatire mkazi wina. Palibe vuto kumtundu wathu, palibe vuto kunoko ife asena, palibe vuto. Mitala iyi tikhozotenga, tili mbali ya khoza, palibe vuto. Believer tamvera ndi chinzimu choyipa kwa mpiri chosakhutitsidwa. Ali mkazi kale koma kufuna mkazi wina kusakhutitsidwa. Simudasiya mkazi ku Malawi inu, simudasiya mkazi ku Malawi. Mamusa kuti mukupita ku Magobo kuti muthamange kuti banja itukuke, mufike pena kuti mudzaphunzitse ana kamapita ku secondary. Mwankelako akazi kunjako, mkazi kuno kukudikirani koma kumenekonso muli ni mkazi wina. Tandalama komweko mukagawa kakazi awiri mitala. Ndunena ndi wina pano diso afira pili wili chinzimu chosakhutitsidwa afuna kwatire mitala. Ndichiwanda. Ambuye akukomereni mtima, akumasuleni. Khutitsidwani naye nina jere wanu. Akazi wangofanana,
mudzikhutitsidwa naye na phiri, akaziwa ngofanana. Nansuzi ndiye mkazi wanu ngofanana. Ngati pali dzina dzolakwika muuzeni, ngati pali zina mwina kuphika kumamvuta muuzeni, ngati pali zina mphunzitseni. Mkazi wanga udzipanga dere, udzikhala chonchi, mavalidwe ako adzikhala chonchi. Ndufuna ine udzisamba dere, mphunzitseni mkazi wanu, muuzeni mufuna kuti adzichita bwanji. Malo mangokhala chidiso pyu ndi akazi aena wanu osamveka, anzanu akazi awo amawafera zovala zapamwamba, madresi apamwamba. Inu mkazi wanu chidresi pene amavala chachikulu kwambiri onga chithumba chachigayo, amaoneka ngati nkhalamba, koma mwana wa zaka sate chakuti amaoneka ngati gogo kuthamangira zaka 8. Mavalidwe pali dzadzibambo dzambiri dzimasirira zinthu zokonza kale. Ndimati ndinene khutitsidwa. Mkazi wako mvekeso, mkazi wako mveke. Haleluya. Mudzikhutitsidwa, mudzikhutitsidwa. Akuti mabele ake akukwanire, mabele ake akukwanire. Kaya adagwa kaya ngoyimabe akukwanire, akukwanire amene. Mwapangisa kuti agwe ndinu, mwapangisa so kuti adzimanso ndinu. Alipo ena lokubereka bere sigwa chimodzimodzi, alipo ena so mabere ena agwa kumasada asanabiriki mtundunso mabero meno. Haleluya, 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 haleluya. Ndukamba ndi mzimayi wina ngokhulupirika chibwana alibe endisadabereke. Olobera achekoneka kuti agwa yangogwa chifukwa chokuti iyeyo wakula, koma sikuoneka kuti iye yamwidwayo. Ndimafuna ndikulimbikitse imabe pamaso pa Mulungu, mkakamilebe Mulungu, chitabe chapa mtima pake. Khutitsidwa uli pa chibwenzi ndi wina akupeza, usataye mtima. Kansalu kayera udzavala. Khutitsidwa usasilira munaeni. Zimo mene kuso oyima ngati Joseph kuti no sindikugonana nanu mayi bwana, no ndili ndi loro. Haleluya. Lelo kanthawi kathu nkochepa. Lelo tikunena kuti khalidwe la Chikhristu number 3, kulimba mtima. Kulimba mtima. Pale nyimbo ina yake amayimba kandi ankhoa imene ichapati limba mtima mbale wanga usa. Haleluya, haleluya. Ona tunye nyezija ikutsoko ulimba mtima. Mwapadala ndimafuna ndilimbikitse wina liwu ikamabwera kuti limba mtima, ndiye kuti chilipo china chotikhoza thawa, chilipo china chotichikhoza kukunjenjemeretsa, chubwera chinthu china chokhoza kukulilitsa. Tikamanena kuti limba mtima, dziutanthauza kuti ana Mulungu samadusa moyera. Believer ndi ulimbikitse lero. Tikamantumikira Yesu sikuti tidutsa moyera ayi. Tikamantumikira Yesu, tikamabadwa mwatsopano, tikamakhala intercessor, sizikutanthauza kuti tidzingodusa moyera mwatambasale. Kuli nkhondo ku dziko kuno, kuli maufiti ku dziko kuno, kuli oyipa ku dziko kuno. Njerekezi sakukondwera kuti timtumikire Yesu. Chimampweteka pokhala intercessor, chimampweteka Satana ndikamadzuka kulalikira tsiku ntsiku, chimampweteka Satana ndikamamuyimbira Yesu, chimampweteka endi nkhondozo zimadzuka. Believer ndimafuna ndikulimbikitse, mkhristu mwana Mulungu amadziwika ndi kulimba mtima. Osamangogwadera pa dzadzing'ono, osamangolira pa chilizonse. Limba mtima, limba mtima.
pilira, maso patsogolo, zowawa zilipo, mayesero alipo, zopweteka zilipo, tudusa mu nyengo zowawa, nyengo zokulukutika, dziko latitaya, dziko sikutivomereza ndilimbikitsa bilifa, limpa mtima, usabwerere mbuyo, limpa mtima, usataye mtima, limpa mtima, khalabe nga pamaso pa Mulungu. Tawerenga mabuku awiri lero. Mpingo woyamba kunali atumwi aja oyambirira, biliva, kunali chizunzo, Petro ndi Yohani adamenyedwa, adakwapulidwa, ndikukhazikitsidwa pa bwalo la akulu kuweruzidwa. Sadachimwe, palibe amene antukwana, palibe amene anchitira mwano. Mukawerenga chapter 3 cha buku la Machitidwe, fanawerenga chapter 4, amuna awiri anachititsa munthu wopuwala chibadwireni, anali wolumala, amene abale ache ankansiya pa khomo lokongola la kachisi kuti adzipempha zaulere. Ndiye chifukwa chakuti abalewa amadya naye wolumalayi. Petro atafika pa khomo la kachisi, mbaleyi adapempha monga mwachizolowezi. Ataona mavalidwe abwino a Petro ndi Yohani, nkulingalira kwa munthu yuyu olumalayi, amanena kuti ngati ndinkachoka ndi zochepa, lero ndichoka mdzambiri, chifukwa pakuoneka kuti abishopu abwera saidi ino. Ndipo atafika, mbaleyi adapitiriza kupempha, thandizeni. Ndiye Petro ndi Yohana anakuti siliva ndi golide tilibe, tikupasa chimene tili nacho. Bilifa tamvera, aliyense amagawa chimene ali nacho. Ndiye adati tikupasa dzina la Yesu Nazarayo, yenda. Mbaleyi adadzuka, mbaleyi adayimirira, Bible adadala wanchalichi, nayamba kuvina na dansa ndi anthu adadabwa kuchechi konse, anthu adadabwa kwachitika ninji. Ena nkumanena kuti akufanana ndi uja olumala, ena nkaruka panja kasuzumira kampesa palibe, ndikudzauzana kuti ndiye mweyi. Dzakhala bwanji lero atakhala pa khomo pa dzaka, mbazi za Yehova zimene zabwerazi, sadampase lanthi, ampasa Yesu, sadampase kwacha, ampasa Yesu, sadampase paundi, ampasa Yesu. Mbaleyi adavina, mbaleyi adasangalala. Ripoti idapita kwa abale kuti madzulo ano musayembekezere malanthi, chifukwa mbale wanu abwera yekha, musakantenge. Ekha afika, amuna ena wodzozedwa ndi amene apanga chozizwachi, mbale wanu achiritsidwa. Kani davuta kwa abale. Mudziwa pale anthu ena olumala, abale awo amadya nawo. Ena nukulumala kwanu mukudyesa mtundu ndi kulumala. Ena nudzima chimo dzanu dzabalano amachita kudikirira. Kudikirira chibwenzi cha sisi chikabwera, tigula ufa, sisi akagonedwa, tigula ufa kureku ndi kulumala kwa mchuno, kongogonedwa kuti kaufa kapezeke. Moda bale onse amachita kukhona apapa ndeli tidya. Ena dziwanda dzanu za mbwebwedzi kunamisa anthu ndi zimankhwala, kumtundu kwanu amayembekezera kuti mwadye sabe. Bible ikunena kuti biliva, abale aja adakhumudwa, abale aja chidavuta. Waye mwachititsa mbale wathu tidya chani? Waye mwachititsa mbale wathu tigwira mtengo wanji? Kudziko kuli njala, timayembekezera tsiku ndi tsiku kulandira kuchokera kwa mbaleyi. Mwanchiritsidwanji pamene ochiritsidwayo ali pa mtendere, koma abale acha kuvutika? Ndimafuna ndilize kwere kutembenuka kwanu mtima, iniyo muli bwino, koma abale anu akudandaula chifukwa moyo wanu wauchimo. Abale anu ankapindula nawo. Kuvutika kwanu abale anu ankapindula nawo. Kuzunzika kwanu abale anu zinkakomera. Haleluya. Bible ikunena kuti anthu aja adagwira Petro, kugwira Yohani. Tiyeni kuno pamaso pakulu, tiyeni mphatso zanu zokuchiritsa anthu. Bwanji mukadachiritsa anthu ena mukadansiya amene timadya naye amene mpaka pamaso pa akulu. Ndiye Petro anakuti akulu, bwanji mukudabwa nafe? Muganiza kuti tanchiritsa ndi mphamvu zathu? Muganiza ndi mphamvu zathu tinchiritse? Mwayiwala Yesu Nazarayo
amene mudanchitira chipongwe ndi mwano, amene mudampachika, ngati mukudabwa pa ichi dziwani, Yesu mwana wa Mulungu, Yesu mfumu ya Ayuda, ndi amene achita chozizwa zidere matamando apite pa iyeyo. Ndi amuna achadapangana akuluakulu. Tikangolekerera izi dziko Yerusalemu asokonekera, tiyeni tiwaletsa amunawo. Ndi adaopseza, biliva adaopseza. Tikukambadza kulimba mtima lero. Amadziwika mwana Mulungu ndi kulimba mtima. Amadziwika mwana Mulungu sakhala ndi mantha muzonse. Amadziwika biliva kuti sagwedezeka ndi zinthu wamba. Amapitabe chitsogolo ndi sabwezedwa. Saopa china chilichonse, kulimba mtima. Nde adaopseza patuzulira maso. Nde akwazana kuti musayerekeze kuphunzitsa. Ndiye Petro ndi Yohana akuyankha, adawayankha, akuluakulu muweruse. Chabwino nchiti pamaso pa Mulungu, kumvera inu ndi kumvera Mulungu. Ali pabwalo, ndifuna mutipase yankho. Chabwino ndi chiti pa dziko pano, kumvera anthu inu ndi kumvera Mulungu. Musadayankhe, adapitiriza sentence asadayankhe. Dziwani amuna inu abale, ife sitidzaleka, ife sitidzasiya kuphunzitsa, kulankhula, kulalikira zimene maso athu adaona. Sitidzasiya kulalikira za Yesu, sitidzaleka kulalikira za Yesu. Malemba anena kuti amuna aja adapangana tiaopseze, adadatenga kwachosa panja nkudya mtondo okha, adali ndi upo okha akuluakulu. Chachitika chinchachikulu, chachitika chinchachikulu. Aliyense aona wochiritsidwayo ndiuyo, olo tilimbane nawo. M'bale wathu uja dzititsutsa, bwanji tingoopseza, bwanji tiwaletse, bwanji tiyakanize. Adatha upo wawo, adayitaniza nkwauza kuti tisamveso mukuphunzitsa za Yesu wanu, tisamveso haleluya haleluya kuyambira lero chete, tisamveso baba kuyambira lero za intercession zime, kuyambira lero zopemphera anthu zime, kuyambira lero kulalikira za Yesu kuime. Musasokoneze mzinda wa Jerusalemu, mukulalikira zanu zopanda pake, musayerekeze. Haleluya. Bible nakuti akuyankha amuna Petro, weruzani. Chabwino nchiti pamaso pa Mulungu, kumvera Mulungu kapena kumvera Mulungu? Mvetserani amuna inu abale, sitikusiya. Chotigwera chitigwere, sitikusiya. Tilalikirabe Yesu m'Jerusalemu, tiphunzitsabe Yesu m'Jerusalemu. Haleluya. Verse 13. Pakuona kulimba mtima kwawo, pakuona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane, pozindikiranso kuti anthu awa ndi anthu ambosaphunzira, akuti chidali chizindikiro ku dziko kuti amunawa adayendapo ndi Yesu. Biliva tamvera, pakuona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane, akuti chidali chizindikiro, simbo pa anthu achikunja kuti anthu amene adayendapo ndi Yesu ngolimba mtima. Biliva tamvera, kulimba mtima kumapezeka kwa anthu amene amayenda ndi Yesu. Kulimba mtima kumapezeka ndi anthu amene amapembedza Yesu. Kulimba mtima kumapezeka kwa anthu amene adatembenuka mtima. Kulimba mtima kumapezeka kwa anthu amene adalapa machimo awo, moyo wawo adaupereka kwa Yesu. Pai wadangokhala munthu, mtima wawo adaupereka kwa Yesu. Sasamala za kumenyedwa, sasamala za kunenedwa, sasamala za thupi lawo. Anapereka zonse kwa Yesu. Andimenye, andimange, andinene, andinene, andinyoze, andiseke, koma Yesu tidzamtumikira. Kulimba mtima ndi khalidwe la ana Mulungu. Kulimba mtima, mukadzampeza wina kavuto kakang'ono, basi ndikudzisiya. Sabona again awaya, sadatembenuke mtima. Mantha kena kali konse kuopa njoka luzi kumango njenjemera. Wina opsese uona, sugonera uona basi ndasiya. Ena mudaletsedwa kupembedzera nyumba mwanu. Abanja ati mumapereka phokoso, ife siti kugona. Kuyambira lero musamapemphereso nyumba. Ndiye mudalekadi. Limba mtima.
Birifa madziwika nkulimpa mtima endi kupemphera simulandu. Pempherabe mnyumba mwako, lemekeza Jehova mnyumba mwako. Usamumope kanzimayi kena kache kagogwa kena kake kadamanga kampango kache kansanza kache kumutu kundi kamaoneka ngati kamfiri ndekamba kukuopseza mukapitiliza chaka chino singonera mumuze kuti tiona amene chaka chino sagonera chifukwa Atate wanga amene nimpembedza ine sagona tulo. Tiye bale tione ife tipempherabe pano, ife tilemekezabe pano. Wondinena ndinene, wondimanga ndimanga, wondimenya ndimenye, koma Yesu tidzamtumikira kulimpa mtima. Kulimpa mtima. Petro sakulola atamenyedwa nkhani itu dafika pa wesi. Mukuwerenga kutsogoloko akuti adamgwira Petro ndikumenya Petro, kugwira Yohane ndikumenya Yohane, kuwakwapula mpaka na mikwingwirima, magazi nkumatuluka, makhofi adamenya. Mukuphunzisabe, mukulalikirabe, ndinu nkhutu kumveti amenyeni. Adatha kuwakwapula kuti adachoka m'bwalo la atumwi ali ndi chimwemwe, aliyense nkumasangalala. Mbale andimenya, magazi ali nkamakuti koma chibakera chimene chafika pakamwa panga mpaka na magazi kutuluka, koma amakambe na anthu ila kuseka. Ine ndidzangomva kunkhongo kupha. Petro akuti mbale bora ine ndangomva masomo pha, ndiakuseka wanseja nkudzamenyana mkono uja pha. Koma tiatimenya ati chimwemwe chinkabwera chifukwa chakuti adazunzidwa, adamenyedwa chifukwa cha dzina la Yesu. Ndilisekwerere akakumenya, akakuronza, akakuchosa ntchito chifukwa cha dzina la Yesu, sangalala, sangalala, sangalala. Akakuchitira choyipa chifukwa chodikulalikira, sangalala, sangalala. Usakhumudwe, limbabe mtima chifukwa Mulungu ayilowerera. Imva bwino ngati akukutukwana, ngati mavuto kuwapeza chifukwa cha Yesu, birifa tamvera. Sangalala onga Petro kaya kumenya, sangalala onga Petro kaya kuchitira choyipa, sangalala onga Petro. Usakhumudwe, usabwere mbuyo, pitabe chitsogolo kuondera kwambiri chifukwa ndiye kuti ntchito ya Yawe ikuyenda. Tikamtumikira Mulungu sitimangodusa mu buledi ndi mkaka. Nkhondo zilipo, nkhondo zilipo, kunena kulipo, kutekwa anthu adzinena ife, biliva anthu adzinena ife, adzinyoza ife, adzinena zambiri za ife, abusa amene aja, mzimayi amene uja, anthu adzinenabe, adzikunenabe. Amene uja manyada, amene uja chifukwa cha ndalama, amene uja ndi bambo akewa, amene uja adzikunena ndikulimbikitsa limpa mtima. Amene uja ndi Yesu wake amakhala ngati Yesu adayenda naye, adali mmodzi mwa ophunzira, amalimbikira zilizonse nkanganga. Tikudabwa naye pa mpingo pa, tikudabwa naye pa gulupu pa, abwera liti, ajoina liti, ife ndife kalekale tidachoka nawo kutali abusa amenewa, koma iye uja, koma iye uja, koma iye uja ndikulimbikitse limpa mtima. Anthu kunena nkukhala kwawo. Atabadwa Yesu adanena, Petro adanena, adamenya. Atatembenuka mtima Paulo adamunena, atatembenuka mtima, even Abraham adanena, adanyoza, kunyoza, kuopseza, nkhondo, mikangano, kuyipa mtima, chizunzo cha ana Mulungu chachokera patali. Ngakhale Joseph adadusa muzowawa, ndikulimbikitsa usabwerere mbuyo, pitabe patsogolo ndi Yesu. Tsiku lina Shadraki, Meshaki ndi Abedenego adawuzidwa kuti alambire chimtengo. Mbumba ya Ayuda adauza, Bwana, bathu timalambira Mulungu osati mtengo ya. Ndiye kuti kuno si kwanu ya, kuno ndi ku Babuloni, ndinu akapolo, chakwanu lekani, mukudya zathu kuno ndi kwanu kuno mulambira mtengo, mulambira mtengo. Adaitana anthu onse yambani kulambira, 1 2 3 aliyense go, lambira ni chimtengo chosema Shadraki, Meshaki ndi Abedenego adangoyima chimtengo. Ndiye ripoti idafika kwa mfumu Nebukadineza, banja anyamata jango kula mtima kwambiri, nkuti nthawi imene adabwesedwa kale maudindo.
mangodzipasa dzimaudindo kuti dzitithandize kuyang'ana Babuloni mangosiyana m'mudzi muno. Kamwana kaja nkolimba mtima ka Shadraki kangoyima kugwira mchuno Abedinego kaja nakonso kakuti sekati kamalamba. Mudziwa bwana mbewu zimene zizichulukira anyamata amene aja ndithu chilango chija chagwere ndi adayitanisa mwapadera Shadraki, Meshaki ndi Abedinego. Bwanji mukukula mtima ndi Mulungu uti amene angakupulumutseni m'dzanja langa? Ndayika fano losema mwilambire ndiye mwakula mtima kuti ndi chintengo Mulungu wanu ali pani mtuluseni apa. Simukudziwa kuti ndayikapo chilango kuti opanda kulambira aponyedwa mdzenje lotentha la mikango. Amini ya ng'anjo yotentha ya moto. Mukana anyamaranu, mukukana mukamvaso kulira kwa zitoriro nsasi zimwenyemwenye ngwindi aliyense chipumi pansi kulambira chintengo. Ndi anyamata kuyankha mone kulimba mtima ti bwana sikufunika kuti tikuyankheni pa mulandu kunena kuchosa kudzodza tikangonena patikangana zazi bwana ife sitikulamba bwana ife ntengo sitimalambira. Mwina akuzana nyamata anu mochepa mumve kuchokera pakamwa pathu napa nkhani yakulambira ife ndife Ayuda timalambira Mulungu yekha sichosema cha munthu chintengo chosapuma sitimalambira mafano sitingayerekeze. Ndipo bwana sitikukuyankhani chitani chimene mukufuna kuchita. Akuti bwana mfumu Nebukadineza adapsa mtima ukali uja udakwera zona mukandiyankhe chonchi mwakupsa mtima adasongezera motoja kasanu ndi kawiri times 7 and ng'anjo idayaka kwambiri kana kunkumati agwira na nyamatawa aponye ni menemo koma nyamata asakugwedezeka sakuopa moto. Wayi kulimba mtima Mkhristu amadziwika ndi kulimba mtima. Mudziwa alipo ena alambira mafano chifukwa choopsezedwa, alipo ena kulambira njoka chifukwa choopsezedwa ndi amunawo, alipo ena kuvutika chifukwa cha chuma kuopsezedwa ndi asing'anga, alipo ena ndinena pano adadzisiya dza Mulungu ataopsezedwa kuti aphedwa, alipo ena ndi ukamba ena kudusa munyengo zovuta asiya. Ndimafuna ndinene tidzidwala ngakhale tikutumikira, tidzikumana ni nkhondo ntchito idzitha, tidzidusa mayesero akuluakulu. Believe limba mtima ka ntchito yatha, limba mtima khalabe intercessor, limba mtima kakuchosa udindo, limba mtima usabwerere mbuyo, limba mtima chifukwa chimene chili mwa iwe chikusiyana ndi ena. Ndi ukamba ndi mzimayi wina adana nawe apa mpingo onse ukumalankhula chatsopano ukamaphunzitsa cha pa mtima pa yawe mpingo onse ukudabwa wadzitenga kuti wathumbwa chipembedzo. Bwanji ukulankhula za mamasulidwe, bwanji ukulankhula za kutembenuka mtima. Ndimati ndikulimbikitse bilivo sobwerera mbuyo, limba mtima. Message yakulapa anthu samayifuna, amangofuna kuti mulemera ndikuona kuboreza tawaka I receive man of God. Mudachita ina receive 2018 mpaka na pano I receive mulindija I receive man of God. Ukamuza temenuka mtima tabusa wama ndiboa abusa chala ama ndiboa ama gamba za kutembenuka mtima sane na za chuma. Ufuna chuma koma kwenda muchimo chichokere kwanda Mulungu akupase kwenda muchimo. Hallelujah. Lapa si apada mbembedze Mulungu si masiku anu achibwana, si masiku opemphera mzigololo ukubamu naeni, si masiku opemphera mzinyengo. Yesu akubwerapo mpano, tembenuka mtima. Intercessor limba mtima, mtumiki nzanga limba mtima, minister watsanaye wekata kukutaifa ukulalika za kubadwa mwatsopano limba mtima. Ena pa group atakupanga left mbuso amene ukamba za kumwamba zokazoka limba mtima. Mulungu alimbali yako ngakhale ena akuthawa
limba mtima, lalikirabe chapa mtima pa Mulungu, pembedzerabe. Ndikamba ndi wina ukudwala, nkhondo zako matenda sakuchoka, limba mtima, usapite kwa sing'anga, limba mtima. Wina chifukwa chakupemphera banja ligwede, amuna ako sakufuna kuti uzipemphera ndi kulimbikitse, limba mtima, sobwerere mbuyo. Bilifa amadzika ndi kulimba mtima, Ayuda amadzika ndi kulimba mtima, usamaope njoka luzi, limba mtima onga Petulo, limba mtima onga Yohani. Kakukumenya, kakukuzunza, kakudusa munyengo zokwekwerezeka, ndalama zafute pa moyo wako, limba mtima. Banji mundilondole mawa. Arade mudzina la Yesu, mwana wanuyo kukumana nazo monga Shadraki, Meshaki ndi Abednego, uyo akukumana nazo monga Petro ndi Yohani, kumenyedwa ndi kunenedwa pa Yesu nkhani. Mpatseni kulimbika mtima kuti akhalebe ngapa maso pano mpaka na choonadi chimene asenza dziko atachidziwa, mwa Yesu Khristu mfumu yolungama. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.